This is Sunana Paul. He is my poetry in the Kitab Chakran. Hi. Same here. Same here. Awesome. Good, good. Dr. Roshni Taloni. Oh, nice to meet you. Her grandfather was a great poet, Kaviraj. Oh, my And her colleague, Purnima. Of course, that's Viva Rani there. Oh, nice to meet you. Nalla Javeri, one of our greatest poets in Sydney, Nalla Javeri. He's Sunana Paul. So, I'm a filmmaker, and everything else that I do is an offshoot of my media experience. I worked on Bombay Doordarshan, I worked on television and film. I do a lot of shows, radio shows, and I enjoy doing it. And Roots is I want to take Roots to bigger heights. I want to record songs out of all these poems, Nanda poem, Farooq Thakur Chawla's poems, and create a film out of it. And hopefully very soon. That's about it. Wonderful. Maybe we go clockwise? Control over the English, but so I translated the Hindi poem and the poems and it has been corrected by Devi Nagrani. She used to at Jersey City, New York. So book is already published, but so far I have not received. मुंहिंजी सुञाणप न आहे इहो ॾिनल नालो सिर्फ़ु उहो ॾिस आहे जंहिं तरफ़ हुननि खे वञिणो हो जिन मूंखे नालो ॾिनो जंहिं तरफ़ मूं पेर खया आहिनि उन्हनि पेरनि जा निशान ई मुंहिंजी सुञाणप ॾेई सघनि था तूं मुंहिंजा पेर पढ़ी ऐं उन्हनि जो तर्जुमो लफ़्ज़नि में करी इहो केतिरो मुमकिन आहे हर लफ़्ज़ खे माना बि हुननि ॾिनी हुई मुंहिंजो बिलीव आहे त चाहे जो वर्ड बि पंहिंजी माना विञाईंदा आहिनि पाईंदा आहिनि छो जो वर्ड खे सिर्फ़ु माना न थींदी आहे फीलिंग बि थींदी आहे हर ॾिनल वस्तु सां ईंदड़ जी आशाउनि ऐं इच्छाउनि जी परंपरा जुड़ियल हूंदी आहे उन्हनि माननि सां पंहिंजा अहसास जोड़े किन शब्दनि में मुंहिंजो तर्जुमो करी इहो कीअं मुमकिन आहे उहे शब्द जिन खे हुननि माना ॾिनी हुई या तूं उन्हनि माननि सां पंहिंजा अहसास जोड़े लफ़्ज़नि खे नओं रूप ॾिनो आहे उहे बि हर पल पंहिंजो पाण खोए रहिया आहिनि उहे बि हर पल पंहिंजो पाण वरी पंहिंजो पाण पाए रहिया आहिनि दे आर चेंजिंग देयर मीनिंग एंड फीलिंग्स ऐं वरी न कुझु बि यानी की बीठल कान्हे सृष्टिअ में सभु बदिलिजे पियो इहो हर पल पंहिंजो पाण खोए रहिया आहिनि ऐं वरी पंहिंजो पाण पाए रहिया आहिनि लफ़्ज़ बि सफ़र कंदा आहिनि उन्हनि खे बि पेर थींदा आहिनि तूं मुंहिंजा पेर पढ़ी उन्हनि खां अॻु तोखे लफ़्ज़नि जा पेर पढ़णा पवंदा छा इहो मुमकिन आहे शब्दनि सां मुंहिंजो तर्जुमो मुमकिन न आहे शब्दनि सां सिर्फ़ु मुंहिंजो सृजन करे सघी थो तूं सिर्फ़ु सृजन करे सघी थो आशाउनि इच्छाउनि जे परंपरा सां मुंहिंजो सृजन करे सघी थो यू कैन क्रिएट मी यू कैन नॉट ट्रांसलेट मी तूं मूंखे कहिड़ो बि नालो ॾी उहो तुंहिंजो ई हूंदो उहो ॾिस जंहिं तरफ़ तोखे वञिणो आहे अॼु मां बि पंहिंजे सृजन में लॻल आहियां पंहिंजनि आशाउनि इच्छाउनि जे परंपरा सां पाण खे नालो ॾियण लाइ पर इहो बि केतिरो मुमकिन आहे आई कैन नॉट नेम मी माइसेल्फ आई कैन ओनली क्रिएट माइसेल्फ So same way, whenever I say, he Ram, but Ram nahi. मां रावण खे बि राम थो चवां कि मां राम खे बि रावण थो चवां इहे मुंहिंजो जेके मुंहिंजा स्टैंडर्ड आहे ऐं साॻे नमूने लफ़्ज़ जेके आहिनि उहे बि पंहिंजो पाण विञाईंदा आहिनि खोईंदा आहिनि लफ़्ज़नि खे न ॿिनी थींदी आहे पर हाणे जीअं पिपले जो वणु आहे पिपले जो वणु असांजे लाइ देवता आहे पर ॿिए कंहिं मज़हब अखबारे खां पुछो त उहो पागल थो न छा आहे पिपल देवता ऐं इहो फीलिंग आहे न असांजी जे मां चयो असां पिपल माना पिपल देवता
हाणे कुझु अटकल 8-10 ॾींहं अॻु में हिकु मां मंगणे ते वियो हुउमि, हुते मूंखां उमिरि खां थोरी नंढी हुई, साल खनि घुमाई। मां हुनखे पहिरें त कीअं पई, मां तोखां नंढी आहियां, मां तव्हां नंढी आहियो पर न्याणी आहियो, ऐं असांजो धर्म आहे त न्याणीअ खे पहिरें पवनि, नंढी आहे या वॾी आहे। पोइ हुनखे हिकु मूं ॿुधायो त मां घणा साल पुराणी ॻाल्हि आहे, घणा अॼुकल्ह 40-50 साल जी ॻाल्हि आहे। मां पुणे वियोसि, पुणे में तव्हां ॻाल्हि कयो टांगे में अॻियां हिकु 5-6 साल जी छोकिरी पई वञे, टांगे वारे चवंदो आई ज़रा हटके, हुनखे आई थो चए नंढी छोकिरीअ खे, ॾिसे ज़बरदस्त कल्चर। ऐं इहा मुंहिंजी सुञाणप आहे। अहिड़े क़िस्म जूं हिन में कुझु पोइम्स आहिनि। ऐं हिकु पोइम जेका असां सुसी घर में घणी पढ़ंदो आहे रिगार्डिंग सिंधी पल जो पांधी। हा, हीअ पढ़ी तव्हांखे ॿुधाईंदो हिंदीअ में या सिंधीअ में, जंहिंमें बि। उहो टिनी में हिंदी, सिंधी, इंग्लिश टिनी तव्हांखे आहे। तव्हां पढ़ी ॿुधायो न नल्ला जी, तव्हां पढ़ी ॿुधायो न। जुती शू असीं शिकारपुर जी हक़ीक़त थो ॿुधायां। शिकारपुर मां हलूं पिया ऐं ट्रेन में वेठा आहियूं। ट्रेन त हुन वक़्तु ईअं हूंदो हुयो, इट वॉज नॉट नेवर ऑन द टाइम हलंदी। जुती प्लेटफॉर्म ते बीठल रेलगाॾी हली न थिए हली। तॾहिं मूं बाबा खां पुछियो रेल कॾहिं हलंदी, पर बाबो बि बेख़बर हुयो। पर त बि चयईं जॾहिं रेल जे दॿे ते लिखियल लफ़्ज़ सही पढ़िया वेंदा हीअ रेल हलंदी। हिनखे अंग्रेजी में लिखियल हूंदा GIPN। मूं उहे लफ़्ज़ न पढ़ी बि पढ़िया, शायदि ॿियनि बि ईअं पढ़ियो। सभु ग़लति हुआसीं, सभु ग़लति थियासीं, रेल कोन हली, आज़ादीअ जी रेल कोन हली। तॾहिं हिकु घोड़े हाकर उहे लफ़्ज़ पढ़िया ऐं वॾे वाके चयईं हिंदू पाणी, मुस्लमान पाणी ऐं रेल हली पई। अंग्रेज़ी मन खे हुन पढ़ियो, अंग्रेज़ी शब्दनि में पढ़ियो ऐं हुन चयो जॾहिं रेल हली हुई तॾहिं हुननि चंड राति कई। चंड भिटकियल रेलगाॾीअ मथां चांडोकीअ जा गुल छिलकाईंदे पंहिंजे वजूद खे खोए छॾियो। नेचर, चंड माना नेचर, धरतीअ टुकड़ टुकड़ करे खोए छॾियो। तॾहिं मूं चंड खां पुछियो तुंहिंजी हसीअ जो छा थियो? चई रेल ते गाॾीअ ते लिखियल लफ़्ज़ मूं बि ग़लति पढ़िया हुया ऐं मां बि धोखो खाई हलंदड़ गाॾीअ में चढ़ी पियो हुउसि। पंहिंजे चांदनीअ ते बेभरोसे थी लोहे जे चिमकंदड़ पटनि ते भरोसो कयोमि। असीम सुख ऐं भोगता असांजे आत्मा खे पाण वटि गिरवी रखी पंहिंजे छांव में असांखे आसरो ॾींदा आहिनि। मूं बि उन उपभोक्ता में पाण विञाए पंहिंजो आत्म खोयो आहे। हाण पंहिंजे आकार खे विटोड़े भिटकंदो थो रहां। उन खां पोइ चंड कॾहिं बि पंहिंजी आत्मा सां कोन उबड़ियो। नेचर चेंज थी वई। मां हुन गाॾीअ में कोन चढ़ियो हुउसि पर चाढ़ियो वियो हुउसि। उमिरि अहिड़ी हुई। उन बाबे बि झटपट कई, तकड़ में हुनजी जुती प्लेटफॉर्म ते रहिजी वई। उन वक़्तु मुंहिंजे नंढड़नि अखियुनि उन जुतीअ खे चितारे ॾिठो हो। मुंहिंजी विथ एॾी वॾी न हुई जो रेल बि खणां ऐं बाबे जी जुती बि खणां। मुंहिंजे आईंदे जी पूंजी उते ई रहिजी वई। मुंहिंजो वरसो इनहेरिटेंस उते ई रहिजी वियो। मां रेल मां लटकंदड़ मुंहिंजूं जंगूं नई हवा जे तेज़ रवातुनि सां घसी घसी अॼु पंहिंजो आकार खोए चुकियूं आहिनि। चवंदा आहिनि नंढे हूंदे जी विॾ वरसो थी पवंदी आहे। अॼु मां बि वारसी अपाहिज आहियां जंहिंजो इलाज आहे या न आहे। सच त मुंहिंजे मथे में इहा बीमारी आहे ई कोन, पर पोइ बि मुंहिंजे पोयनि खे इन बीमारी पंहिंजे मथे ते खणणी पवंदी।
सिंधी जेके कल्चर हुयो असां उते विञाए छॾियोसीं, हिते विञायासीं। अॼु मुंहिंजी नज़र सिर्फ़ु बीमार माण्हू ॾिसी रही आहे। मूं उन्हनि माण्हुनि खां पुछियो तव्हां बीमार कीअं थिया? चयूं असां बि रेलगाॾीअ ते लिखियल लफ़्ज़ ग़लति पढ़िया हुआ, पर रेल हली पई, सवारी थींदी, शैल थींदो, इहा पक हुई। इन रफ़्तार ते सवारी सुवीर कंदा आहिनि, असां बि रफ़्तार ते सुवार थियासीं, पर सवारीअ लाइ जेका सघ हुजे उहा असां समय साल अॻु विञाए छॾी हुई। असांजी जुती बि प्लेटफॉर्म ते रहिजी वई हुई आहे, त पोइ ज़ंजीर छिकियूं? न न न, ईअं हरगिज़ न थियणु घुरिजे। प्लेटफॉर्म त घणो घणो पुठिते रहिजी वियो आहे, वक़्तु बि गुज़री चुको आहे। बाक़ी जुती असांजे पेरनि लाइ हूंदी बि या न, इन्हीअ में बि शक आहे। वक़्तु उनजो मक़दार घटाए असांजे पेरनि खे वधाए छॾियो हूंदो, तॾहिं मूं हुननि जे पेरनि ॾांहुं ॾिठो। उनखे पेर हुआ ई कान, हू बि मूं वांगुरु अपंग हुया, पेर घसी विया। नई हवाऊं के फाइल्स में घस गए थे, पर पोइ बि अलाए छो मूंखे विश्वास हो बाबे जी छॾियल जुती मां कमु आणे सघंदुसि। मां रहंदो प्लेटफॉर्म ते पहुतुसि। ॾींहं जे तेज़ तपत में धरती बाहि में थी ॿड़ी, बाबे जी जुती विच प्लेटफॉर्म ते पई हुई। इहा मां पोइ शिकारपुर स्टेशन ते लिखी आहे 1969 में, जॾहिं मां ॿिए रीविज़िट कई शिकारपुर। I was there for about half an hour, ऐं मूंखे जी ख़्यालु आयो शायदि उन खां पोइ उतां का रेलगाॾी कोन गुज़री, ऐं हू उहो ई ॻोल्हे रहियो। वेंडर जुतीअ जे अॻियां वेठो हुयो। हू उन जुतीअ खे हिताए ॾिसी रहियो हुयो, थर थर कंबी रहियो हुयो। गर्मी हुई पर थर थर हू कंबी रहियो हुयो। भयानक थधि या शायदि रेल जे वञण खां पोइ हुनजे शरीर खे वकोड़े वेई हुई। हुनजे जुड़ियल मास ते थधि जो अणबो ख़ुश्क तो साफ़ नमूदार हुयो। उते मां हुते आम मुस्लमान नातो इशारो कयां। हुन पंहिंजा पेर वरी वरी जुतीअ में फहिकाए रहियो हुयो। तॾहिं मूं हुनखे हकल कई ऐं हुन मूंखे सुञाणे वरितो। मुंहिंजी बाबे जी जुती पंहिंजनि हथनि में खणी हू मुंहिंजे आॾो अची बीठो। सांत जा ब्रह्मा जे सुजाॻीअ खां अॻु हूंदी आहे। हुन सांत खे बरक़रार रखी हुन पंहिंजे अधबुटियल नज़रुनि सां मुंहिंजे बीमार अखियुनि खे ॾिठो। हुन जूं नज़रूं धीरे धीरे मुंहिंजे शरीर तां सफ़र कंदे मुंहिंजे अपंग पेरनि ते अची अटकियूं। हुनजे नज़रुनि में तंज़ हुई, सटाए, क्यास हुयो, पिटी, धिकार हुई, प्यार हो। इहो सभु मुंहिंजे लाइ पंहिंजनि अखियुनि में समाइण नामुमकिन हो। इहे ऑल टुगेदर ऑल दीस फीलिंग्स। मूं शर्म खां पंहिंजूं अखियूं खणी ॿूटियूं। वेंदे वेंदे चुपी चुप में हुन जूं नज़रूं चौंधियूं वयूं। पूरनि था त पेरनि सां थींदी आहे। जुती त हिकु लिबास आहे ऐं मां अपंग बाबे जी जुतीअ खे छुहण लाइ रहंदो रहियो ऐं रहिड़ी रहियो आहियां पूर्णता खे पाइण लाइ। You started this initiative and you're the reason we're all here today. In very brief, the route says do Russian interviews, Sindhi interviews. They were not being done then, and before that I had not really read much literature. I know Sindhi very well. I can speak, read and write Arabic and everything, and I love Sindhi, but I had not read much. Now to start to do a radio television show, Sindhi interview, I didn't want to go regularly, Namaste Aap and Dr. Roshni Taran. I didn't want to start off this way. What is Sushil Gadwani, impression over there, the imprint?
So then I decided, when I read his book, and Arun Babani's book, and I was impressed by this one poem, Pala Pala Jo Paangi, and then Arun Babani's Amma Lai. Then I read Paru Thakur Chawla's Pyar Kiski Watan. These three poems practically, mesmerized me. And then I started, I started my programs, Doordarshan interviews with a poem. And that gave me an idea to make this poetry, Sindhi poetry, post-partition poetry, as a part of my program, one regular program. That's why we started Roots, the Time Travelers, and we have all these poets with me. But I think this literature, this poetry, Sindhi literature, is not known even to Sindhis. They are embarrassed of being called Sindhis, and that's a shame. I mean, for me, I'm very proud of it. I speak English very well, but I also speak Sindhi very well. Thanks to Sindhi, I speak Punjabi and Urdu very well. So point is, I have decided to take Roots very long. I'm going to make a feature film out of it, make all these poems into songs by a professional music composer. So it has to go a long way and reach this literature, poetry, Sindhi poetry across the world. Thank you. Kolhapur is my hometown. I am in Bombay since the 70s. The Sindhi camp in Kolhapur is called Gandhinagar. Maybe some of you heard of it. And I wondered what was there before Sindhis from Sindh came to, they were re-up in the camp. Then I learned about Polish refugees coming during the Second World War, an army being there, and Maharaja of Kolhapur gave them this camp called Valivade. Valivade is a small station just the suburb of Kolhapur. Then we researched into it. What was that Polish camp? What was it? How did they come here? What was the Second World War all about? And I wrote a story about it. I wrote it in English. And then somebody wanted it in Marathi, and that story is published in all the Marathi magazines, Maharashtra Times, Lok Satta. This is published quite often. It's about how they, came and settled down in that camp, And what was interesting for all the Sindhis to know is, Ajbi, who Polish, Polanja Manu, Unanja Bar, there's a cemetery, Polish, Christian, they come and pay visit there in the month of January every year after all these 70 years. That inspired me, and actually that time was about 6 years ago. I was trying to make a film with it, feature film, and that Polish refugees, European actors, Indian actors. I approached the Polish consulate here, the embassy there. I also talked to a lot of Polish filmmakers, but I wanted 100 crores to make this film. So that wasn't happening then. Hopefully it will happen now. But that's an amazing subject, and the great how Shakuntala made. She not seen me, she not met me. Barkha Bhushanani sent her that story. Polish refugees, right? And she said, "Nee, ye to cut paste hoga, ye kahani." Yeah, it was so well researched. I'm a research guide, but I haven't seen such a good story. I said, he's not done it, I must meet this person. So Barkha arranged a meeting between her and I, and well, so I think that convinced her that He's better than any research student, and it's written so well. I think all of you should read. The refugees kiya aaya unhe camp mein jite hi Polish refugees during World War II. Originally uhe rehnda ha, wo jane Sindhi latha utte achhi raha unhe camps mein. It's written so well. It was a remarkable way of living. The Polish refugees, it was. They knew me as a princess of illusion. Behind labyrinthine walls and a lake of glass, a maze where many suitors were lost. They were fools, Rano, all fools. And they deserved what they got. Hunting me down like a deer, riding to Dhruva, believing that they were worthy of me. Kak was my refuge, my magic and mystery. A mirage for all, but the best. The veils of the world were many, but it was here that I found true love. No one else was good enough, Rano. And though you believe I've deceived you, you are still my king, and I, your queen. Let us make the right moves, beloved. This game of chess is one that both can win. Yes, they were fools, my woman. Yes, they were fools, my woman. But so were you. I too wrote to Kak through the
littered riverbanks that were littered with graves of princes, saints, nobles, ascetics who never returned from the land. The gardens were enchanting. The gardens were enchanting, but enchanted too with twisted trees that wove their arms around your unsuspecting throats. These men braved it all for you. Beating the drum you place outside your walls. These men braved it all for you, beating the drum you place outside your walls, as though victory was theirs already, not knowing that Natur, your servant, would entwine them in that maze. And there were others who fainted at the fake tigers that roared, those who plunged into roiling waters above the flimsy bridges you built, rested their tired backs on cots that collapsed into wells below. Yes, they were foolish. Yes, they were foolish. But so was I, believing you'd be faithful to me. What could we have done? My father, King Nand of Mirpur Mathello, he lost his fortune because of my silly mistake. I believed the yogi who asked for help, saying he was ill and the only cure would be the magic swine's tooth that my father had entrusted to me. Where the swine had walked, the waters receded. My father killed the beast, parted the waters, and buried his treasure where no one else would see. But this yogi, he turned out to be a thief and took it all. My father would have killed me, but Sumal came up with a plan, and we built Kak to recover his wealth. I threw a beetle nut at the glistening waters of Kak. I threw a beetle nut at the glistening waters of Kak, and when it bounced back, I knew it was just glittering glass. Did you think its watery sheen would fool me? How then did I end up being fooled by you? We had traveled far. Amir Singh, my king, and the other ministers of Umarkot, Siharo, Danro, my friends, but not my equals, as I learned at Kak. The hunts took us to distant lands, and adventure was all we sought. A little excitement when the deer in the forest was not enough challenge. So when in the woods we met a prince, in ragged clothes who spoke of how you robbed him, how you wandered in the maze in your palace of illusion and managed to escape with his life, we knew that Kak would be our next conquest, or at least mine. The journey was long, man. Kak, with its chains and stratagems, dazzled in the dark. Duplicitous like you, and yet mine alone. Or so I had believed. We saw you, my sisters and I knew that you were the one. So handsome, so determined to make it through. Your companions were not good enough, not even your king. They fell to Sumal's wiles, but you, whose weapon was a beetle nut, knew well that things are never what they seem. We have known the joy of streaming rivers, felt flowers come alight on these fertile banks. But every sunrise, dear Arno, I wilted when you had to leave. It is my jealous king who stopped me. Every night I wore my magic spurs and flew to you. The desert dunes were no match for my wings of flame, and your luminous face was a lamp that lit the way. We had but a few short hours before I returned, but they were enough to light the sky at dawn. The king found out and had me imprisoned. He would have had me killed, but his queen, my sister, urged him to set me free. His queen, my sister, urged him to set me free, and so I returned Mumul, risking my life for you, and found you were not alone.
and found you were not alone. Who was it, my love? Who lay beside you in guise, in garb that resembled mine? I would have beaten him and you with my walking stick, but I merely left it behind so that you would know I was there. What could I have done, Rano? Like a riverbed abandoned, I thirsted for you every night, waiting for the thunder of camel hooves. But silence crumbled upon my palace walls instead. Where once the euphoric shoreline swelled, the soil had turned to sand. That was Sumal, my sister Rano, who lay beside me, lending me warmth until you came back. You should have trusted me, my love. Instead, like the Indus changing course, you left. It has been months since I came searching for you, disguised as a man, making Umair Court my home, until I saw your face again. Did you not realize, Rano, that it was me? Let us play chess, just one last time, and set the game on fire. If it is endgame for us, I choose the kiss of death. Moomal, always the princess of illusion. Moomal, always the princess of illusion. What have you done? Where have you disappeared? Life may have separated us. Life may have separated us in death. We will unite. But tell me, love, in this game of chess, did either one of us win? Princess of Illusion, the great Menka Shivdasani. Thank you very much. Fita guman gol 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 Fita guman gol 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 nandin gittin mein bas jab pukare po po bas jab pukare po po nandin gittin mein Fita guman gol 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 bas ja fita guman gol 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 nandin gittin mein. Start. I'm reading the haiku. Flowers grow merry, birds, bees, and butterflies dance in my earth. Flowers grow merry, birds, bees, and butterflies dance in my earth's garden. Dr. Rosen says something genuinely profound. I know, you can know that. I never seen that guy. Number one, never born and created in some message to make away. Some of the days, I am nobody. I own there. You know, this is what happens when we are directly approached. How much is enough for the labor spent on farmlands but leaving it unharvested? How much is enough for raising the cattle but leaving them abandoned? How much is enough for setting up your own business but leaving it with credit and goodwill? How much is enough for teaching children about brotherhood but seeing them killed or captured by a brother? How much is enough for building and decorating a home but leaving it to squatters? How much is enough for leaving your culture and customs and seeing your children snorting at your own language? How much is enough for losing your home and never getting to go back? A minute of silence for memories of torture which will never get shared for the people never found words to describe them. A minute of silence for stories of horror which will never get shared for people who were killed
with them. You He actually is a poet. He's won an award. I haven't won yet. Okay. He actually won $50 for his haiku. Oh, lovely. Congratulations. Good on you. He's an award-winning poet. Alright. Vibhaji, I know that you obviously have commitments in life to get to. So would love to hear you maybe share some of your work. Sorry to interrupt. Yes. Jyoti, just come. Sorry. शब्द को अर्थ भी उन्होंने दिए हैं क्योंकि हर दी हुई चीज से जुड़ी होती है देने वाले की आशाओं और इच्छाओं की परंपरा। हर शब्द को अर्थ भी उन्होंने दिए हैं क्योंकि हर दी हुई चीज से जुड़ी होती है देने वाले की आशाओं और इच्छाओं की परंपरा। तुम उन अर्थों के साथ अपने भावों को जोड़कर कुछ लफ्जों में मेरा अनुवाद कर दो। ये कैसे मुमकिन है? तुम उन अर्थों के साथ अपने भावों को जोड़कर कुछ लफ्जों में मेरा अनुवाद कर दो। ये कैसे मुमकिन है? वे शब्द जिनको उन्होंने अर्थ दिए थे और तुमने उन अर्थों के साथ अपने भावों को जोड़कर शब्दों को नया रूप दिया है, वे भी हर पल अपने स्व के अर्थ को खोकर पा रहे हैं अपना अलग ही स्व। वे शब्द जिनको उन्होंने अर्थ दिए थे और तुमने उन अर्थों के साथ अपने भावों को जोड़कर शब्दों को नया रूप दिया है, वे भी हर पल अपने स्व के अर्थ को खोकर पा रहे हैं अपना अलग ही स्व। शब्द भी सफर करते हैं, हिंदी वाला सफर, अंग्रेजी वाला नहीं। शब्द भी सफर करते हैं, उनके भी पैर होते हैं। शब्द भी सफर करते हैं, उनके भी पैर होते हैं। इससे पहले कि तुम पढ़ो मेरे पैरों को, तुम्हें पढ़ना होगा मेरे शब्दों के पैरों को। शब्द भी सफर करते हैं, उनके भी पैर होते हैं। इससे पहले कि तुम पढ़ो मेरे शब्दों को, तुम्हें पढ़ना होगा मेरे शब्दों के पैरों को। पर क्या ये मुमकिन है? नहीं, शब्दों में मेरा अनुवाद संभव नहीं है। शब्दों में मेरा अनुवाद संभव नहीं है। शब्दों से तुम सिर्फ मेरी काया का निर्माण कर सकते हो। शब्दों से तुम मेरी सिर्फ देह गढ़ सकते हो, अपनी आशाओं और इच्छाओं की परंपराओं को जोड़कर। तुम मुझे कोई भी नाम दो, तुम मुझे कोई भी नाम दो, वो नाम तुम्हारा ही होगा। तुम मुझे कोई भी नाम दो, वह तुम्हारा ही होगा। वही दिशा होगी वह जहां तुम्हें जाना है। मैं आज भी लगा हुआ हूं, मैं आज भी लगा हुआ हूं अपने निर्माण में। मैं आज भी लगा हुआ हूं अपने निर्माण में, अपनी आशाओं और इच्छाओं की परंपराओं के साथ स्वयं को एक नाम देने के लिए। पर यह नाम देना भी कैसे मुमकिन है, कैसे संभव है? इस जो पॉइंट ने पढ़ा ना, इसका बैकग्राउंड जो मैं आपको बताऊं, ये हर एक सिंधी की यहाँ जो मेहनत की है, जो यहाँ हम फाइट किया है, मैंने सबको मां पल पल जो पानी नंगा जवेरी, हर खिन नहीं हुई मुकाबलो निश्चित हो। हर खिन नहीं हुई मुकाबलो निश्चित हो। पैसों पटते प्यो न हो, पैसों पट में पूरे हो। मुंह हथ हलाए पैसों कढ़ियो पटमा, मुंह हथ हलाए पैसों कढ़ियो पटमा। पैसे वर तुम गाह, गाह ॾिनम अम्मा खे, गाह ॾिनम गांइ खे, गांइ ॾिनो खीर, खीर ॾिनम अम्मा खे, अम्मा कई आसीस। कुछ घाव ॾिनम पेट खे, पेट ॾिनी हिम्मत। एंड नाउ द क्लासिक लाइन्स। हिम्मत ऐं आसीस सां मूं खयो छॿो, छॿे खां पिड़ी, पिड़ीअ खां हटड़ी, हटड़ीअ खां हट। मूं हट जोड़े जोड़िया स्कूल कॉलेज ऐं अनेक अस्पताल। स्कूल कॉलेज ऐं अस्पताल मूं ॾिना प्रजा खे, स्कूल कॉलेज ऐं अस्पताल मूं ॾिना प्रजा खे। प्रजा कोन ॾिनो को घोड़ो, प्रजा कोन ॾिनो को घोड़ो। हर पल
नओं आहे मुक़ाबिलो क़ाइमु आहे। खिन सुञाणे नित छॾे मां अनित जो पांधी थियुसि। खिन सुञाणे नित छॾे मां अनित जो पांधी थियुसि। अनित में नित जो निर्माण कयो। अनित में नित जो निर्माण कयो। असुर में सुर जो निर्माण कयो। शरणार्थियुसि पर पुरुषार्थ जी छांव में आश्रम जो निर्माण कयो। पंहिंजे पराए वेसाए बेवेसाए खे शरण ॾिनी। पर अॼु बि नित आहे किथे। चौतरफ़ अनित जो ई आलम आहे। हर पल नओं आहे मुक़ाबिलो क़ाइमु आहे। पोइ छा जो मूंखे धरती कोन्हे। पोइ छा को अझो कोन्हे। जित जित मुंहिंजा पेर आहिनि। साई मुंहिंजी धरती आहे। साई मुंहिंजी सिंध। जित जित मां आहियां उत उत मूं अझो अॾियो आहे। पुरुषार्थ सां नित नओं सिंध अॾियो आहे। पुरुषार्थ सां मूं नित नओं सिंध अॾियो आहे। अनित में मां नित जो नाचू आहियां। मां शिव मां ई कल्याण आहियां। अनित में नित जो नाचू आहियां। मां शिव मां ई कल्याण आहियां। अनित में नित जो सौदागर आहियां। मां सिंधी आहियां। पल पल जो पंहिंजी लाल थे वही। थैंक यू सो मच। सफ़ा करण जो कम्युनिटी प्रोजेक्ट कंदा हुया। असांखे रखियो हुओ हिकु पोस्ट ऑफिस जे हाल में। जीअं पोस्ट ऑफिस हलंदी हुई राति जो असां हुते सुम्हंदा हुआसीं ऐं कोई पंचायत असांखे खाधो खाराईंदी हुई। 15 ॾींहं असां हुते हुयासीं। असां 10-12 छोकिरा हुयासीं, स्टूडेंट विया हुआसीं हुते। घणा ई कम कया आहिनि सिंधियुनि। तव्हांखे हाणे हिकिड़ो मूंखे हींअर वेझो मिलियो, नालो छा हुजे, कानापुर में आहे हिकु सिंधी। हुननि जी वेल्थ आहे 12,000 करोड़। हू साबुण ठाहींदो आहे। कहिड़ो साबुण आहे? मशहूरु साबुण आहे वॉशिंग सोप। निर्मा न निर्मा न, ॿियो ई ठाहींदो आहे, मूंखे यादि नथो अचे। हा घड़ी। He's a filmmaker, poet, writer. That's it. So she gets it. So first poem is फिसलते लम्हों को छूते छूते। This is soft poem, तो मैं थोड़े soft में पढ़ूँ। लम्हों के पास आते आते फिसलते लम्हों को छूते छूते जिंदगी निकल जाती है जिंदगी के पास आते। क्यों हम खोए पलों में खोए खोए रहते हैं। क्यों हम खोए पलों में खोए खोए रहते हैं। अनजान पलों के सपने क्यों हम बुनते रहते हैं। बरसता लम्हा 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 चूम लो। बरसता लम्हा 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 चूम लो। सिमट जा तू इन लम्हों में या लम्हों को खुद में समेट लो। सिमट जा तू इन लम्हों में या लम्हों को खुद में समेट लो। कारवां ओझल लम्हों का जिंदगी ढूंढती रहती है। अनदेखे लम्हों की ख्वाहिशें कफन बांधे फिरती है। कारवां ओझल लम्हों का जिंदगी ढूंढती रहती है। अनदेखे लम्हों की ख्वाहिशें कफन बांधे फिरती हैं। फिजाओं में हवाओं में पल पल है बिखरा हुआ। फिजाओं में हवाओं में पल पल है बिखरा हुआ। पीले चीले पल तेरा, पीले चीले पल तेरा जो तुझ में ही है समाया हुआ। दिस वन इज इनको क्या पड़ी है जी आपका ही है ना? नहीं, मेरे भाई का।
He's basically a filmmaker, lyricist. He writes in Marathi and Hindi. He writes for films. He's a lyricist. He's a filmmaker like me, but he's also a lyricist. Like we have Barkha Kashlani and everybody. Like Gulzar. Gulzar is also a lyricist. Yeah. That's the tone. Yeah. रुचि इनकी है, इनको क्या पड़ी? इनको क्या पड़ी? इनको क्या पड़ी है? किसी को क्या पड़ी? उनके आंसुओं से, उनकी यातनाओं वेदनाओं से। इनको क्या पड़ी है? किसको क्या पड़ी है? उनके आंसुओं से, उनकी यातना वेदनाओं से। आंसुओं में डूबी डूबी वो आंखें, किसी बेबस माँ की एक दर्द भरी चीख और आह किसी बेवा की। आंसुओं में डूबी डूबी वो आंखें किसी बेबस माँ की थी, एक दर्द भरी चीख वो आह किसी बेवा की थी। आक्रोश उन मासूम जिंदगियों का है भरा दिशा दशाओं में, आक्रोश उन मासूम जिंदगियों का है भरा दिशा दिशाओं में, जो आज भी टकराता है उन अचेतन संवेदनाओं से, जो आज भी टकराता है उन अचेतन संवेदनाओं से। उन्हें पहुंचा सदमा, उन्हें पहुंचा सदमा, इन्हें मिल गई हेडलाइन। उन्हें पहुंचा सदमा, इन्हें मिल गई हेडलाइन। मिला उन्हें विलय विलाप, इन्हें एक्सक्लूसिव ब्रेकिंग न्यूज। अपाहिज अरमानों से लदी बोझल जिंदगियां, चंद लाख जिल्लतें है हर जाना उनकी जानों का। अपाहिज अरमानों से लदी बोझल जिंदगियां, चंद लाख जिल्लतें है हर जाना उनकी जानों का। जब युद्ध विराम होता है देश की सरहदों पर, इनकी जंग छिड़ जाती है देश के चैनलों पैनलों पर। जब युद्ध विराम होता है देश की सरहदों पर, इनकी जंग छिड़ जाती है देश के चैनलों पैनलों पर। पक्ष प्रवक्ता विश्लेषक तत्ववेत्ता बन के सामने आते हैं, अपने मुद्दे के समर्थन में आतंकवादियों को हुतात्मा बना देते हैं। पक्ष प्रवक्ता विश्लेषक तत्ववेत्ता बन के आते हैं, अपने मुद्दे के समर्थन में वे आतंकियों को हुतात्मा बना देते हैं। पैनल पे ज्ञानी ध्यानी कहते हैं वे आतंकियों के बलि हो गए। पैनल पे ज्ञानी ध्यानी कहते हैं वे आतंकियों के बलि हो गए। ये किस्मत का महज बहाना था, उम्र दराज से वो उतनी ही उम्र पे लाए। इनके हाथों मारे गए शहीदों की शहादत का नहीं कहीं जिक्र, इनके हाथों मारे गए शहीदों की शहादत का नहीं कहीं जिक्र। पर मीडिया मानवाधिकार को है आतंकियों की खुराक की फिक्र। आतंकवादियों से भयंकर, धमाकों से भी खौफनाक, विपक्ष नेता पक्ष प्रवक्ता के विषैले बयान करें हमें आतंकित। आतंकवादियों से भयंकर, धमाकों से भी खौफनाक, विपक्ष नेता पक्ष प्रवक्ता के विषैले बयान हमें करें आतंकित। 26/7 हो चाहे 26/11, 26/7 हो चाहे 26/11, जिंदगी रुकती नहीं इनकी वो बात, जिंदगी रुकती नहीं इनकी वो बेतहाशा भागती है मुंबई की तरह। आतंकी खौफ हो या कयामत, आतंकी खौफ हो या कयामत, यहाँ होर्डिंग झलकते हैं गर्व से। मुंबईकरों की 100% उपस्थिति आज दफ्तरों में। हमले हुए होंगे हजारों में, हमले हुए होंगे हजारों में। सब्सिडी के लिए सरकार पर निर्भर रहना उचित है, पर खुद ही निपटो आतंकी हमलों से। हमले हुए होंगे हजारों में, सब्सिडी के लिए सरकार पर निर्भर रहना उचित है, पर खुद ही निपटो आतंकी हमलों से। उन रूहों से कभी पूछो, उन रूहों से कभी पूछो, आज भी क्यों है वो कराहती, वहां बहे इनके खून के कतरों में। कभी अपने ज़मीर की छवि क्या दिखी, कभी अपने ज़मीर की छवि क्या दिखी। वे सब अभी नहीं रोएंगे, माँ नहीं रोएगी अभी, माँ नहीं रोएगी अभी। देश का लाल जो सपूत भी है उसका, निछावर हुआ है देश पर अभी। माँ नहीं रोएगी अभी, देश का लाल जो सपूत भी है उसका, निछावर हुआ है देश पर अभी अभी। बीवी नहीं रोएगी अभी, बीवी नहीं रोएगी अभी। उसकी लाल बिंदी और उसके प्रेम का रंग गुलाबी,
एकाकार हो गया है उसके ललाट से खून के गाढ़े जमे लाल रंग के साथ। अभी बच्चे नहीं रोएंगे, अभी बच्चे नहीं रोएंगे, अभी उनके पिता निछावर हुए हैं देश पर। अभी बच्चे नहीं रोएंगे, अभी उनके पिता निछावर हुए हैं देश पर। अभी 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 तो शहीदों के अमरत्व के नारे हैं, अभी तो शहीदों के अमरत्व के नारे हैं। भारत माता की जय की गूंज है, जब रुकेगी गूंज, जब थमेंगे नारे तब रोएगी माँ। जब थमेगी गूंज, रुकेंगे नारे, तब रोएगी माँ। तब रोएगी माँ जब नहीं पाएगी उसके खास जतन से लिखे गए खत। आप कह सकते हैं कौन लिखता है मोबाइल के जमाने में खत, पर वह लिखता था खत। वह लिखता था खत क्योंकि उसके पिता भी लिखते थे खत लाम से। वह लिखता था खत क्योंकि उसके पिता भी लिखते थे खत लाम से, भेजते थे उसको ढेर सारा प्यार खत में ही। अब खत के साथ आते हैं उसके खिलखिलाते वीडियो कॉल, घर में घूंघरू से बजते उसके बूट हैट, मुस्कान का तिरंगा संगम, उसके चेहरे का चमकता नून, मैथिली में नमक को कहते हैं, उसके चेहरे का चमकता नून नरम। अब नहीं होगा सब कुछ, जब नहीं होगा यह सब कुछ, तब रोएगी माँ। यकीन मानिए, तब रोएगी, तब रोएगी बीवी, तब रोएगी बीवी जब उसके सिरहाने नहीं होगा किसी के मजबूत मगर रोटी की लोई जैसे नरम हाथ। तब रोएगी बीवी जब उसके सिरहाने नहीं होगा किसी के मजबूत मगर रोटी की लोई जैसे नरम हाथ। नहीं जुड़ेंगी उसकी कमान सी भौहें झूठे तानों और सुच्ची बानों पर एक साथ। जब भरी पूरी देह पर पड़ने लगेंगे लाल गुलाबी डोरे, जब करेंगे ताक झांक, होंगे इधर उधर के इशारे, ठंडे होते चूल्हे की आंच से जब तपने लगेगा उसकी देह का पीतल और कांच। जब बड़ों और बच्चों के लिए नहीं होगी उसके पास कोई कहानी झूठी या सांच। जब नहीं होगी इजाजत उसे रंगीन कपड़ों चूड़ी बिंदी की, न किसी से खुलकर हंसने बोलने की। जब नहीं होगी आजादी उसे अल्हड़ धुन पर बहकने की, फिल्मी तान पर थिरकने की, तब रोएगी, तब रोएगी बीवी। यकीन जानिए तब रोएगी बीवी, भर भर देश और भर भर देह, तब रोएगी बीवी। तब रोएंगे बच्चे, तब रोएंगे बच्चे जब देखेंगे अपने सखाओं को अपने पिताओं की उंगली थामे, घूमने जाते, खाना खाते, सिनेमा देखते, करियर पर डिस्कस करते, अपने बच्चों को नेतरहाट या IIT या INM छोड़ने जाते। तब रोएंगे बच्चे, यकीन मानिए तब रोएंगे बच्चे। देश मगर तब तक आगे बढ़ चुका रहेगा, देश मगर तब तक आगे बढ़ चुका रहेगा, अनेक मसलों के उखल में सर दे चुका रहेगा। तब यकीनन हम में से किसी को याद नहीं रहेगा कि हमने किसके लिए लगाए थे नारे। तब यकीनन हम में से किसी को याद नहीं रहेगा कि हमने किसके लिए लगाए थे नारे, किसके नाम के किए थे जय जयकारे। अरे इतना बड़ा देश है भाई, अरे इतना बड़ा देश है भाई, सैकड़ों सीमाएं हैं, लाखों जवान हैं, कोई एक जन तो होता नहीं शहीद है। किस किस को याद कीजिए, किस किस को याद कीजिए, किस किस को रोइए। अरे इनको छोड़िए, आइए चाय पीजिए। फिर आती ही होगी कोई खबर है, फिर आती ही होगी कोई खबर है, फिर होगी ही उसकी दीद है। फिर से जय जयकारों की बरसती होली और ईद है, फिर से जय जयकारों की बरसती होली और हुयूं ख्वाहिशूं नंढियूं नंढियूं हुयूं, छो न सॻियासीं सुलझाए, उलझनूं नंढियूं नंढियूं हुयूं। यादि अचनि थियूं अक्सर ॻाल्हियूं नंढियूं नंढियूं जे हुयूं। ख़ुशि खूब हुअसि तोखे पाए, ख़ुशि खूब हुअसि तोखे पाए, राहतियूं नंढियूं नंढियूं हुयूं। छो न वरी मिली सघियासीं, रंजिशूं नंढियूं नंढियूं हुयूं। छो न वरी मिली सघियासीं, रंजिशूं नंढियूं नंढियूं हुयूं। सभु दिलि में ई रहिजी वियूं, ख़्वाहिश नंढियूं नंढियूं हुयूं। नंढा नंढा अरमान हुआ, जंतू नंढियूं नंढियूं हुयूं।
हसरतूं नंढियूं नंढियूं हुयूं, ख्वाहिशूं नंढियूं नंढियूं हुयूं. This I have written after my husband जॾहिं गुज़ारे विया तॾहिं मां हाणे जीअं पई थी जीअं पई थी प्यार जी रस्म निभाइण लाइ जीअं पई थी प्यार जी रस्म निभाइण लाइ जीअं पई थी दिल जी का ॻाल्हि ॿुधाइण लाइ जीअं पई थी दिल जी का ॻाल्हि ॿुधाइण लाइ जीअं पई थी दुख सुखनि ई त ॾिनो मूंखे घर आहे यारो दुख सुखनि ई त ॾिनो आहे मूंखे आहे ई घर यारो पोइ बि उन सुख खे ई पाइण लाइ जीअं पई थी पोइ उन सुख खे ई पाइण लाइ जीअं पई थी हुस्न सां देद लड़ाइण जी बुरी आदत अथमि हुस्न सां देद लड़ाइण जी बुरी आदत अथमि अहिड़ी आदत खे मिटाइण लाइ जीअं पई थी हाणे जीअण न मरण जी आहे हसरत दिल में हाणे जीअण न मरण जी ई हसरत आहे दिल में गंज साहनि जो घटाइण लाइ जीअं पई थी को त दुश्मन आहे अञा मुंहिंजो हेल दुनिया में को त दुश्मन आ मुंहिंजो रहियल हिन दुनिया में जंहिंखे ई दोस्त बणाइण लाइ जीअं पई थी दाग नाकाम मोहबत जा अथम सभु सीने में दाग नाकाम मोहबत जा अथम सीने में बस इहे दाग मिटाइण लाइ जीअं पई थी मौत जो ख़ौफ़ न कोई बि थी सम्झा हाणे मौत जो ख़ौफ़ न कोई थी सम्झा हाणे मौत खे ज़ीनत बणाइण लाइ जीअं पई थी ज़िंदगीअ मूंखे थकायो आहे बदिले में ख़ुदि ज़िंदगीअ मूंखे थकायो आहे बदिले में ख़ुदि ज़िंदगीअ खे ई थकाइण लाइ जीअं पई थी प्यार जी रस्म निभाइण लाइ जीअं पई थी दिल जी का ॻाल्हि ॿुधाइण लाइ जीअं पई थी दिल जे उजड़ियल चमन में तो नओं बहार आंदो दिल जे उजड़ियल चमन में तो नओं बहार आंदो पलो मुंहिंजे में प्यार जा गुल विझी गुलज़ार आंदो पलो मुंहिंजे में प्यार जा गुल विझी गुलज़ार आंदो गुज़ारियम ज़िंदगी सारी पियो पलो न पल प्यार जो गुज़ारियम ज़िंदगी सारी पियो पलो न पल प्यार जो अॼु बढ़ियल आ झोल मुंहिंजो अहिड़ो तो इसरार आंदो अॼु बढ़ियल आ झोल मुंहिंजो अहिड़ो तो इसरार आंदो गुज़ारियम जे घरियूं तोसां सम्झा साड़ी ज़िंदगी गुज़ारियम जे घरियूं तोसां सम्झा साड़ी ज़िंदगी गोड़िया मां जान तिनता जिन दिल में करार आंदो दिल तुंहिंजी सोन रूपी नीह जो आ बढ़ियल नातो दिल तुंहिंजी आ सोन रूपी नीह जो बढ़ियल आ नातो सीने में सरमायो सिक जो भाकुर भरे भंडार आंदो सिक जी सौगात पाए वजूद मां वेठियसि विसारे सिक जी सौगात पाए वजूद मां वेठियसि विसारे पर विसारियम दुनिया सारी तो नओं संसार आंदो दिल जे उजड़ियल चमन में तो नओं बहार आंदो पलो मुंहिंजे में प्यार जा गुल विझी गुलज़ार आंदो Of a homeland, not because my grandfather said it or my father felt it, just a needling sensation, a homeland of my own. Every day a taste of its savories in the rich wheat grain cookies mother packs in my Milton lunchbox. Baked papads made of gram dal in a see-through plastic bag. She packs these too. One doesn't go without the other. Tonight, I look at mother's hands, pounding the marble, mortar and pestle, crushing pods of garlic. Her eyes have swollen. She hasn't slept a wink last night, grinding her dream with mortar and pestle. I wonder how it would feel to leave behind Jamshed quarters, the window overlooking the Sindhu, the white sheets left unfolded on a bed undone, wardrobes stripped of its identities, suitcases filled with pangs of insecurity, pretending it would get better. I wonder how it would feel to be homeless.
Occasionally, I feel like an island, an unnoticed speck, a lost postcard with no address, sitting in the post office with a stamp reading Undivided India. Right. The yearning for home. That time of the year again when you, grandmother, stand outside, hunching a little to the right. The plum beetroots bleed into a tapestry of second skin. As I scoop a teaspoon of pickled turnips, preserved, cobwebbed spices, remains of a land called home. Lovely. Very good. Sindh. Sachar rests in the cobalt blueness of the walls of Daraza. The city he never left holds his shrine in her folded hands, seeking the divine. Sachar breathes in the sienna brown lotus stem fritters, sold door to door by the weary vendor, wrapped in withered paper, time-waft aftertaste. Drink from the chalice of love, intoxicated in the ebb of separation. He comes alive with the folk tales of Moomal and Rano, sung by Amma, sitting on a charpoy, smoking ferociously from a brass hookah. She's 94 now, quilting an Ajrak mattress, inherited from the ancestors of her ancestors, intimately connected to the land and its people. Sindh, the land of Sufi saints, brazen and stark, a contagion of faith, bellwether of nostalgia. Raise your hands to the Lord in the sky above. Oneness is contagious and resides here. Still life. The leaves of the Gulmohar tree that you planted sway in the garden. The flowers are ablaze. A tinge of tangerine on a canvas of green foliage. I dreamt of a dream, Father, where you held my hand tightly, your face reflecting a nervous grin, as I point out to the candy store in the local fun and fair. You said, "Don't leave my hand, Goody." I hold a handful of seeds of life in my fist, living in that dream, breathing life into that moment. The window of my soul opens a canopy of bulbuls singing in chorus. The Gulmohar comes alive. And you, where are you, Father? Weary hands ticking off the wall clock. Still life. Thank you. Through my eyes. The The world through my eyes. A field with buttercups a few. The majestic yellow sun. As I admire the tranquil dew, the belief for my heart is sent that this day too can be one. A squirrel and an eagle, so different indeed, a different expression each of them bore. The squirrel melting every heart score, the eagle leaving the squirrel in need by hunting it down for its offspring to feed. An archaeologist and a historian, both working towards history. A detective and a policeman, both solving a mystery. A boxer and a fencer, both fighting for victory. An old man and a young woman, both talking to a secretary. A cyclist cycling down the road. A group of children chasing a toad. A farmer admiring the crop he sowed. A commoner criticizing the lawn someone mowed. There is a glimmer of hope in every dark. Everyone must know this, even a lark. But flies a dark bird in all the skies. This is the world through my eyes. Viva. Missiles boom, bombs blast. Soldiers are fighting, true and fast. To kill and to be killed, they are here for. Yet I do not understand why we have to go to war. The machine guns rat-tat-tat,
the tank's lethal blow, death on the world, bound to bestow. Widows weeping, knives and daggers of all sorts, sharper than a lion's claw. Yet I do not understand why we still have to go to war. Widows weeping, children have mourned over the father that has not yet returned. Over dead bodies, crows caw. Yet I do not understand why we still go to war. And will my voice be heard? I wrote this for a competition. What is it called, sorry? Will my voice be heard? Why does my voice matter? A whisper amongst 100 that scream. How could mine be heard amongst 1,000 more dreams? To do something huge, in my deep heart's core I strive. But in this large world, will my ideas thrive? In the sea of people, I am a tiny little dollop. Will the grand ocean miss its tiny little drop? Yes, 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 the world does say we need the youth to save tomorrow out of the mess made today. My voice does matter over problems to win, to create a world safe and fit to live in. The climate change, we all know what's the natures. We want more. 2 eyes, 1 nose and limbs 4. But we want more. Flourishing crops, pure soil, lush trees, wonderful birds that soar. But we want more. Glass, tin, bronze, metal, stone, all hard from the core. But we want more. We only take and don't give. And soon Mother Nature will be left with none. And on that day, we'll be done. So let's not only take, but give too, for blessings old and new. Wow. In the depths of darkness, in the lowest of lows, in the pits of hell, every cry of my misery sounding like a knell, sometimes it feels like I'm stuck at the bottom of a well. I knock at the walls, I crack my bones and wail, I scream, I yell, with every sob my will bidding farewell. Sometimes it feels like I'm stuck at the bottom of a well. It's all in front of me, it's all within me to break the spell, but the demons in me rebel. Sometimes it feels like I'm stuck at the bottom of the well. A blissful reverie seeks me to cure all the agony in a second. I wish to choose it with every cell to overcome the pain, the unending despair. My carcass shudders with every breath. I fight the invisible battle every moment. A war for which, no matter how much I prepare, I seem to get nowhere. Sometimes it feels like I'm stuck at the bottom of a well. My spirit, my bones, my hope, my joy. Much like the pieces of wood in front of me, it is broken. Fallen pieces that could function, a ladder of that fashion, much a decoy. I pull out my glues, I wrap it in tapes, fit in the screw until the wood is anew. But hope is tender, it breaks like a silken thread. My hope is my ladder. Against the prison wall, I put it parallel. Cautious but hopeful, I start to climb the stairwell. But hope is a tricky fellow, misguided but persistent. With every step, the light into me dispels, until I'm pulled back, until I fell. Sometimes it feels that I will be stuck at the bottom of a well. Back to black, darkness surrounds. My demons captured back to hell. Beaten and broken, my eyes with water swell. The tears falling unendingly, the cries painstakingly sorrowful. With everything within me, I wish to yell, wishing I had a confidant I could tell. How I feel like I'm stuck at the bottom of a well. As much as the monsters trouble, as much as this time is a struggle, they open your eyes, they break your bubble, the reality of people, their face double. Only when the palace of glass will crumble, only when you face an obstacle, will you learn the reality actual, that life is about getting back up after you stumble. The courage within cannot be eclipsed, time to rise up with bruises and whips, to remember that even the mightiest of demons cannot clip your wings, for you fall and fly, but you are a phoenix.
fuse back the sticks, fix the ladder, glue the pieces that had scattered. Falling is life, getting back up is what matters. To gain stead after you stagger, and look back at the well that thought it could you shatter. All's well that ends well, so what I felt. I rose back up, I broke my shell. From my ashes I rise, I excel. This is the story my life will tell, that I climbed back up from the bottom of the well. Wow. सिंध जी तव्हां 7 सुरमियुनि जी कहाणियूं त ॿुधियूं ई हूंदियूं. हुन मां हिकु हुई असांजी मूमल राणे जी कहाणी. त हुन जो जेकी विछोड़े जी दर्द आहे हुनखे कवि मास्टर रांझन हिन कविता में कहिड़े नमूने पेश कयो आहे उहो मां तव्हांजे साम्हूं रखां थी. सिक त सोडा तुंहिंजी पई थी सताए, सिक त सोडा तुंहिंजी पई थी सताए, छॾे मिंड नेड़नि जी फिटाए. जियां थी राणल तुंहिंजे सहारे, जियां थी राणल तुंहिंजे सहारे, मता मूमल खे छॾी विसारे. नातो नीअ जो वन तूं निभाए, सिक त सोडा तुंहिंजी पई थी सताए. रग रग में तुंहिंजी यादि आ राणा, छॾ रुसण कर मुहिब न माना. रग रग में तुंहिंजी यादि आ राणा, छॾ रुसण कर मुहिब न माना. मां वेठियसि दिलड़ी फिराए, सिक त सोडा तुंहिंजी पई थी सताए. रांझन दर्द जी दवा कया कहिड़ी, रांझन दर्द जी दवा कया कहिड़ी. दवा बि न थींदी दीदार जहिड़ी, दवा बि न थींदी दीदार जहिड़ी. वई जीअ में जादू लॻाए, सिक त सोडा तुंहिंजी पई थी सताए. So another poem. This is like लाडा. तव्हां सभिनी घोट राजा जे लाइ रिलेटेड लाडा ॿुधा हूंदा. शादीअ में जेके लाडा हूंदा आहिनि असां घोट राजा लाइ वधीक ॿुधा आहिनि. त ही हिकु निराले अंदाज़ में कवि मास्टर रांझन जेको लिखियो आहे, इहो कुंवार लाइ हिकु लाडो लिखियो आहे. त दिस इज समथिंग डिफरेंट. त उहो ई कवि मास्टर रांझन हर तरीक़े जे टॉपिक ते पोएम्स लिखियूं आहिनि. न अञा ताईं सिर्फ़ु पब्लिक आम जनता खे सिर्फ़ु इहो ई ख़बर आहे कि हुन भॼन लिखिया आहिनि, पर हुननि मज़ाक़ी गीत बि लिखिया आहिनि. उहे हिन खां पोइ मां पेश करण वारी आहियां. लाडा लिखिया अथऊं, लोली लिखी अथऊं. कुंवार लाइ जेको लाडो आहे उहो मां पेश थी कयां. एंड यस, हिन में हुननि हिकु रैंडम नालो विधो आहे लाडीअ जो, कुंवार जो, पर बिकॉज आई कैन रिलेट टू माई सेल्फ त मां हिन में पंहिंजो नालो sing it. No, this is अच्छा. one thing I would like to say, कवि मास्टर रांझन जा कुझु लिमिटेड सॉन्ग्स ही दुनिया जे साम्हूं आया आहिनि. उन्हनि जा चङे ई कलाम हिकु बुक में बंदि रहिजी विया आहिनि. त मां इहो हिकु चइजे न हिकु इहो मूव कयो आहे कि मां हुननि जा सभु इहे कलाम जेके तव्हां सभु न ॿुधा आहिनि उहे हिकु हिकु करे गाना ॻाराए करे कंपोज़ कराए सुठे नमूने न्यू स्टाइल में जेके न्यू जनरेशन खे असांजे वणे उन अंदाज़ में ठाराए करे मां हिकु हिकु प्रेज़ेंट करे रही आहियां. त 7-8 गाना मां इहे ठाहिया आहिनि. त ही हुननि मां आहे जेको अञा ठहियो न आहे, त कंपोज़ थियल कोन्हे. दैट्स व्हाई आई वोंट बी एबल टू प्रेज़ेंट इन सिंगिंग. तव्हां तपाए बि सघो था, गवर्नमेंट जे खटे लिखियल त आहिनि न दादा. असांखे मूंखे हिनखे गाने जे रूप में ठाराइणा आहिनि. जीअं अलाइजे छा मेरा ज़िया, अलाइजे कैसा राज़िया. त ही सभु सिंगर कहिड़ो सिंधी प्रोग्राम अहिड़ो न आहे जिते हे गाया. इहो प्रिंट में आहे या न आहे? हा, प्रिंट में आहे. खाली मूंखे ॻाराइणा आहिनि. 7-8 गाना मैडम खे बि ख़बर आहे मां ठाराया आहिनि. जाम ब्यूटीफुल आहिनि. अगरि तव्हां सभिनी खे इंट्रस्ट हूंदो त मां शेयर कंदमि. त इहो लाॾो कुंवार लाइ आहे. असांजी लाॾी त हिंदोरनि मंझि लुॾंदी, असांजी लाॾी त हिंदोरनि मंझि लुॾंदी. मोटर कार में चढ़ी घोट साण घुमंदी. रोशनी राणी शल राज माणींदी, ससु सोहरे खे सुखड़ा ॾींदी. रोशनी राणी शल राज माणींदी, ससु सोहरे खे सुखड़ा ॾींदी. पीउ माउ जो वञी नालो कढंदी. असांजी लाॾी त हिंदोरनि में लुॾंदी. गुलाब जे गुल वांगुर पई टिड़ंदी, गुलाब जे गुल वांगुर पई टिड़ंदी. रोज़ नवां रेस मटंदी, हार हीरनि जा पाए हलंदी. असांजी लाॾी त हिंदोरनि में लुॾंदी. लाल साईं बाग भलो ठाहींदसि, लाल साईं बाग भलो ठाहींदसि. बाग बगीचा बंगला ॾींदसि. रांझन हुकुम हलंदसि, रांझन हुकुम हलंदसि. राणियुनि वांगुर रहंदी. असांजी लाॾी त हिंदोरनि मंझि लुॾंदी. असांजी लाॾी. Princess of Illusion, Mohan Rana.
Maybe. They knew me as a princess of illusion. Behind labyrinthine walls and a lake of glass, a maze where many suitors were lost. They were fools, Rano. All fools. And they deserved what they got. Hunting me down like a deer, riding to Lodhruva, believing that they were worthy of me. Kark was my refuge, my magic and mystery. A mirage for all, but the best. The veils of the world were many, but it was here that I found true love. No one else was good enough, Rano. And though you believe I've deceived you, you are still my king, and I, your queen. Let us make the right moves, beloved. This game of chess is one that both can win. Yes, they were fools, my woman. Yes, they were fools, my woman. But so were you. I too rode to Kark through the littered riverbanks that were littered with graves of princes, saints, nobles, ascetics who never returned from your land. The gardens were enchanting. The gardens were enchanting, but enchanted too with twisted trees that wove their arms around your unsuspecting throats. These men braved it all for you. Beating the drum you placed outside your walls. These men braved it all for you, beating the drum you placed outside your walls, as though victory was theirs already, not knowing that Natur, your servant, would entwine them in that maze. And there were others who fainted at the fake tigers that roared, those who plunged into roiling waters above the flimsy bridges you built, rested their tired backs on cots that collapsed into wells below. Yes, they were foolish. Yes, they were foolish. But so was I, believing you'd be faithful to me. What could we have done? My father, King Nand of Mirpur Mathello, he lost his fortune because of my silly mistake. I believed the yogi who asked for help, saying he was ill and the only cure would be the magic swine's tooth that my father had entrusted to me. Where the swine had walked, the waters receded. My father killed the beast, parted the waters, and buried his treasure where no one else would see. But this yogi, he turned out to be a thief and took it all. My father would have killed me, but Sumal came up with a plan, and we built Kark to recover his wealth. I threw a beetle nut at the glistening waters of Kark. I threw a beetle nut at the glistening waters of Kark, and when it bounced back, I knew it was just glittering glass. Did you think its watery sheen would fool me? How then did I end up being fooled by you? We had traveled far. Amir Sindhu, my king, and the other ministers of Umarkot, Siharo, Danro, my friends, but not my equals, as I learned at Kark. The hunts took us to distant lands, and adventure was all we sought. A little excitement when the deer in the forest was not enough challenge. So when in the woods we met a prince, in ragged clothes who spoke of how he robbed him, how he wandered in the maze in your palace of illusion and managed to escape with his life. We knew that Kark would be our next conquest, or at least be mine. The journey was long, my lord. Kark, with its gems and stratagems, dazzled in the dark. Duplicitous like you, and yet mine alone. Or so I had believed. We saw you, my sisters and I knew that you were the one. So handsome, so determined to make it through. Your companions were not good enough, not even your king. They fell to Sumal's wiles, but you, whose weapon was a beetle nut, knew well that things are never what they seem.
We have known the joy of streaming rivers, felt flowers come alight on these fertile banks. But every sunrise, dear Rano, I wilted when you had to leave. It is my jealous king who stopped me. It is my jealous king who stopped me. You know, every night I wore my magic spurs and flew to you. The desert dunes were no match for my wings of flame, and your luminous face was a lamp that lit the way. We had but a few short hours before I returned, but they were enough to light the sky at dawn. The king found out. The king found out and had me imprisoned. He would have had me killed, but his queen, my sister, urged him to set me free. His queen, my sister, urged him to set me free. And so I returned Mumul. Risking my life for you. And found you were not alone. And found you were not alone. Who was it, my love? Who lay beside you in garb that resembled mine? I would have beaten him and you with my walking stick. But I nearly left it behind so that you would know I was there. What could I have done, Rano? Like a riverbed abandoned, I thirsted for you every night, waiting for the thunder of camel hooves. But silence crumbled upon my palace walls instead. Where once the euphoric shoreline swelled, the soil had turned to sand. That was Sumal, my sister Rano, who lay beside me, lending me warmth until you came back. You should have trusted me, my love. Instead, like the Indus changing course, you left. It has been months since I came searching for you, disguised as a man, making Umair Court my home, until I saw your face again. Did you not realize, Rano, that it was me? Let us play chess, just one last time, and set the game on fire. If it is endgame for us, I choose the kiss of death. Mumul, always the princess of illusion. Mumul, always the princess of illusion. What have you done? Where have you disappeared? Life may have separated us. Life may have separated us. In death, we will unite. But tell me, love, in this game of chess, did either one of us win? Princess of Illusion, the great Menka Shibasani. Thank you very much. To everyone out there who wishes to be not the moon, but the twinkling star on a new moon night. When a curtain of black is draped over the charcoal sky, when the radiance of the eve bids a goodbye, when the dulcet birds tire of flying high, when every color that shines in the daylight is not an eye, when the vexed, smiling face wishes to cry, every person with sorrow looks up to the sky. Midst the stippled palette of incandescent stars lies an ethereal body of unending stars, a body that poets appreciated time and time again, a body that is a solace to every pillowcase with a tear stain, as if its light brings solace to their pain with the gloom and doom embedded in its name. In the darkness of the sky, it stands unique, dispelling its radiance that we all see. But with its faces and facets, it changes every night, but something in the sky shines every day bright. One that we only acknowledge when the moon is not in sight, when on every fortnight, only that orb brings us light. How is it that we like them more, even when they change, but fail to see the twinkling star? Isn't it strange? I don't want to be the moon a light. I want to be the star on a new moon night. The one that shines under every circumstance, the one that twinkles even when not given a glance. Not everything is literal. Understand the signs, fail to comprehend, then read between the lines. Thank you so much. Start. I'm reading the haiku. Flowers grow merry, birds, bees, and butterflies dance in my earth. Flowers grow merry, birds, bees, and butterflies dance in my
फीता घुमन गोल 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 फीता घुमन गोल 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 नंदन गिट्टिन में बस जा पप्पू करे पो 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 बस जो पप्पू करे पो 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 नंदन गिट्टिन में फीता घुमन गोल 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 बस जा फीता घुमन गोल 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 नंदन गिट्टिन में। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी। मां पायां लहंगो चोगो हुआ आहे फैशनेबल नारी। मां पायां लहंगो चोगो हुआ आहे फैशनेबल नारी। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी। साहेड़ियुनि सां घुमंदी फिरंदी सिनेमा ते वेंदी आ, अदा सिनेमा ते वेंदी आ। मां भले बुख में फटकां, उहा त होटल मां खाई ईंदी आ। पगार पूरी पवे न, पगार पूरी कान पवे, रोज़ करे खरीदारी। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी। सुबुह सवेरे चवंदी आहे, सुबुह सवेरे चवंदी आहे, उथ चांहि ठाहे ॾे ढोलण, ओ नेरन कर तूं तैयार, मूंखे ड्यूटीअ ते वञिणो आहे। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी। भाॼी चाढ़े जहिड़ी तेड़ी, भाॼी चाढ़े जहिड़ी तेड़ी, चांवण मुखां सुआए, भाइड़ा चांवण मुखां सुआए। मां त पढ़ा पई नॉवेल, चवंदी फुल्को ॾे तूं पचाए। रांझन मुंहिंजी नथी ॿुधे, रांझन मुंहिंजी नथी ॿुधे, हथ जोड़ियां त चवे हट परे। लुटजी वई मिल्कियत सारी, लुटजी वई मिल्कियत सारी। मां त आहियां कंजूस ख़र्च ॼाणे मुंहिंजी घरवारी।